Qanorooqareermat nunatsinni savaateqarnerup qanoq inissisimanera sammilaartussanngorparput. Aasaq manna qanoq ingerlasimanersoq savarniarnerullu naligimmagu qanoq ingerlanersut paasiniaaffigilaassallugit. Ja. Unnuk manna savaatillit marluk oqaloqatigissavagut. Aappaa kujataaneersuuvoq, aappaalu savaatilinni avannarpasinnerpaami savaatilik oqaloqatigissavarput. Taakku misigisatik unamminarsinnaasut pilersaarutillu oqaluttuarissavaat. Maali, illit aasaq manna kujataaniinnikuuvutit, savaatillit aqquserniortut immiunnikuuatit. Ja. Qanoq ippa? Nuann, silagik, kiak, ipputtarlugu, savarparparparparpar. Naa pissanganaq. Taanna kingusinnerusukkut takujumaarparput, isiginnaarluarisi. Maanna Kujataanut attaveqarfigaarput sillisini savaatilik Elna Jensen. Hej, Elna. Hej. Qanoq ippisi? Ajunngilagut. Ja. Aasaq manna qanoq ingerlava? Suut pingaarnertut ulapputigaasigit? Savaateqarfimmi narsaatit. Taavalu uanga turistilerisarama turistit. Taava taakkuunerupput. Silami aamma sulisaqigassi silalu apeqqutaajuaannarmat. Aasaq manna sila qanoq ippa? Piffissaq silaa sialleqattaangaatsialaarpoq. Kisianni qujanartumik piffissaqartarami imaattumik seqinniinnaavilluni taamaasilluni narsaatilerisinaallutik, ivikkerisinnaallutik naammasseqarnikuupput massakkut. Aa, avatangiisit nuannerpasingaarami. Ja. Suurutsinninngaanniit isikkivipput. Ja, kusanaq. Takulaartigit. Atagu. Imaattuulaassuara. Aa. Naa. Illerput. Naa. Takoranneq. Taava illerfissaliarinnga. Aa. Ai. Taakunngarpugut. Anu. Aa, ussa. Ullutsinni ila qujanaqaaq atortorissaaratta ila. Ii. Takusinnaallugit. Ila. Taamani. Kusanaq. Qaanna. Anu. Ja, ullut makkunani suut ulapputigaasigit? Kisianni amerlanerit massakkut ivikkat immiussaq angerlaassuuppaat, taanna aamma massinikkut, qanormaa ungallut aaqqissuorpaat savarniarneq aallartingajalermat. Ilai aallartereernikuupput savarniarlutik, kisianni uagut uatsinnut weekendimi aallartissuugut. Taava ungallut aaqqissorneqarput massakkut. Anaajaallutalu. Aa. Ungallut taakku qanoq suliarisarpisigit? Ungaloqartarami, piffissarlu narsaatigut ilai ajortissimappata misissorlugit savai saaqqinnginnerussammata. Taavalu aamma områderput angilaaqigami. Taama akornanni paarsisussanik ungalulersorneqartarami taakku aamma misissugassaassapput. Aa. Elna, aperilaarpunga. Sumiuuit? Kangaatsiarmiuuvugut. Aa, tassa taannaqaaq soorlu kujataarneqalippallaannginnami. Ja. Meeraagallaaruk takorloornikuuit savaateqarfimmi inuulerumaarlutit? Naa. Naamik. Aa. Qanoq ippa taava savaatilinngornikuulluni Kangaamiuninngaanneerlunilu? Kangaatsiaq, ja. Kangaatsiaminngaanneerluni. Nuannertorujussuuvoq. Qanorlimi, usoq. Ja. Uanga qinngorpummi savaatitaarumaarpunga. Naa. Imaat. Suni uumasuuteqarpisi? Savaateqarpugut 600. Taava savaaqqat 960 sinnernikuuai uumallutik aninikut. Gæstiuteqarpugut sisamat piararlu ataaseq. Ai. Qitsuit pingasut qimmit tallimat. Wow, kakkaak. Ai. Nuann. Ja. Zoologisk have. Ja. Ja. Uumasuusi. Aap, tassa aamma soorlu qanittumi aajuku oqaloqatigigatsigu taanna atuakkiornikuummat savaatilik. Eqqaavaa neqitsersuinnartoqartarpoq. Qanormaa, ukiuunerani savat nerisikkaangamikku. Nå, nersortarlugit. Aap, nersorluaraangamik. 2 timer missaani sivisutigisoq nerisittaraassaaq. Taava imaannarlugu kaos. Tassa taava suliaatigipput. Ilissi aamma taamaattarpisi? Ullaakkut ualikkullu. Taava marluutillugit 1 time missaaniusarpoq. Marluugaangatta. 1 time ataatsilaartarpaa. Ullormik taava illit sulerisarpit? Ulluinnat? Massakkut imaluunniit ukiumi? Tassa massakkut. Massakkut suli turistilerivunga, taavalu aamma Qassiarsummi caféuteqarlunga. Taava savarnialerpata piffiit ilaat ilaaffigisarpakka savarniaqataallunga. Taava aallartittussaassuunga nuakkunnaarsimassaguma. Torrak, nuanneruna taamatut savaatiliulluni. Mannalu taava isikki. Maanga tikinniaraangatta iggattarpakka savarniat tikinnissaannut. Aap. Uagutsinnut. Uu. Ja. Aap. Ja. Torrak. Nuanneq tassa tikeraarneqartarpusi taamatut taava aat. Tassa juunimi september qiteqqutimisalernerani vandrehjem ammasarpoq. Ja. Ja, taava turisteqarlattaavunga massakkut kisianni aqaguagu tikittussaq nunngutaarissavai ukioq manna. Torrak, taanna naatsumik oqaluttuarilaarsinnaaviuk qanoq misigisaqarfiginikuunerlugu? Soorlu suna? Immaqa takornarissat suut alutorinerpaasarpaat? Pinngortitaq. Aamma Qooqqumaanngaanniit ungasinnginnami iluliaqaannangajavikkatta. Taavalu pinngortitaasut alutorisarpaat nipaassuserlu. Maani nipaassuseq taannaaneruvoq. Aamma pigisarpaat qanoq nipaatigisinnaanersoq. Qanorlimi iluaq. Taama asimiilaarluni nipaattartigut suna tamarmi. Ja. Sipaaluminguissoq. Ja. Uanga eqqaamagakku sivisuumik nunaqarfimmi, ja, nunaqarfilliaasi. Asimeereerluta imaattoq. Nuutikikkiartuaarnera nuutsipaa naamasinnaallugu allaat. Taava tipi taanna minguissoq soqanngivittoq. Qinga nukittortartoq atassami. Ja. Aamma oqaatigilluaannarlugu. Ja, kangerlummi iseraanni umiatsiarluni tipigittaqaaq aamma. Taava siallernikooriaratta massakkut seqinnilernikuullunilu tipigeqaaq. Taava iluarpaluk. Elna, tusartuartarparput silap kissatsikkiartornera tamanna eqqarsaatigalugu savaateqarnerup siunissaa qanoq illit nalilersinnaaviuk? Ajortussaanngitsut tassami ilimagivara. Ukiumi soorunalimi allanngorarnermi, ukiut kingulliit nillingaatsiarami. Aamma sikorsuit sivisunikuunermik maani Kujataani. Taanna aamma sunniuteqarluni narsaatit naanerlulaarnikuupput. Kisianni massakkut kiannerulaalaarami narsaatit amerlanertigut tassami naalluarnikuupput. Arlaatigut ineriartorteqqissamaarpisiuk? Savaateqarnertaat tassami, ja. Narsaatit soorunalimi imaattortussaapput. De skal holdes ved lige. Aa, takornarialerinermi aamma. Taama allisarnianngilara tassami. Taanna nipaassuseq misigitikkusunnermut. Unnuisarfittaa taamaaginnassooq. Amerlatsinnavianngillat siniffiit. Elna, ulapputissasi tulliit suuppat? Savarniarnissaq. Toqoraavinni nassiussuinnassi savaaqqani savanillu. Saallartinnikuupput savaatillit ilai. Taava oktoberi qiteqqutilaareernerata tungaanut taanna pissooq. Taavalu oktoberip naannginnerani savaamik angerlaanneqassapput. Elna, illit aalajangersimasunut savanik qujagisaqartarpit? Milutitaateqartarpunga, ja. Aa. Ai. Qanoq inneq una? Taa. Unaana marloriarpoq. Aa, hej. Qitsuminera. Ja, uppiteqattaaleraluaraanni mobiili. Aa, nuanneq. Iluaq. Imaattoq tunnaq oqaloqatigalutit nipaassuseq taanna maanga apuuppoq. Taanna. Ja, qujanarmi. Elna, qujanarujussuaq, neriuppunga aamma. Ilissilu. Ingerlalluarumaartusi. Qujanaq, ilissilu. Qujan. Bye. Bye bye. Maanna ilanngutassiamik takusaqalaassaagut, tassa Maali illit aasaq manna Kujataaniinnikuuvutit, savaatillit aqquserniortut ilanngutassiariartorlugit. Taanna takulaassavarput. Ja. Qassiarsummiut aqquserniortut. Aasaq manna Kujataani Qassiarsummi aqquserniortut malinnaaffigilaarpagut. Silagissuup ataani aqquserniortut ullueqqarneranni Erik Knudsen apersorpara qanoq suleriuseqartarnersut. Anori ersarimmat oqaluttuai immikkut nammineq immiuteqqinnikuuakka. Kujataanigooq aqquserniorneq juunip juulillu akornanni aallartikkajuttarpoq. Savaatillit nunaqarfimmiut eqimattakkaariarlutik aqqusiniliorfissaminnik suliassanik tulleriiaagassanik isumasioqatigiissutiliortarput. Eqimattamilu inuit suleqatigiit aalajangersimakkajuttarlutik. Sulineq ullaakkut arfineq-marluniit arfineq-pingasuniilluunniit aallartikkajuttarpoq, ullormullu aqqusernioraangamik angusaqarujussuarsinnaasarlutik. Tassami aqqutit aserfatsaaliorlugit aamma suliarisarpaat, soorlu nutaanik fibertuuginik saajulersuineq, kuugussaasartut akornasigut ruujorilersorlugit kuuffissalersorlugit, kiisalu nutaanik aqqutissanik aqquserniorneq. Ilaatigut aamma eqqaavaa aqqutiliuussisarlutik, soorlu nunanit allaneersut ujarassioriat misissuiartortut aqqutilioraangata ikiorsinnaasarlugit. Taamatullu aasaanerani suliaqartarneq nalinginnaasuusarpoq, atortullu traktorit, randkranarit, qamutikuluut gravemaskiinallu atorneqartarlutik. Eeriup aamma eqqaavaa misilittagartuunik suleqateqarluni iluartorujussuusartoq, atortummi akisuut atorneqartut eqqarsaatigalugit nalunngilluarneqartariaqarmat qanoq sulilluni atugassaanersut. Tassamigooq savaatiliulluni unammillernarsinnaasut assigiinngitsuusinnaasarput, soorlu assersuutigalugu aqqutit kuugussaasarnerat. Savaatilittunngooq sulineq siammarterusunnartarpoq, ulluinnarnimi suliassaqartuaannarmat uumasut pigisallu allat eqqarsaatigalugit. Eeriup naggasiilluni eqqaavaa suliassat naammassigaangata iluarusimaarnartartoq. Soorlu aqqutit suliarisimasatik eqqarsaatigigaanni manissut ingerlaarfigalugit. Aap, aqqusernit angallannerlu savaatilinnut isumaqartorujussuusimapput. Maanna nunatsinni savaateqarfinni avannarpasinnerpaami savaatilik, tassa Neriunami Nuup avannaatungaani Kapisillit eqqaaniittumi attaveqarfigaarput. Hallo, Angutimmarik. Hallo. Hallo. Tassa Kujataaninngaanniit avannarpasinnerpaamik savaatiliulluni ulluni makkunani qanoq ippa? Tassa. Ulapippugut aasiit taamatut. Suna assigiinngissutigivaa Kujataanit sanilliullugu? Tassa maani una allaanerusutaangaatsiarpoq sanileqanngilagut immaqaluunniit qanittumik allamik savaateqarfeqanngilaq. Taavalu annertuumik nammineq suna tamaat ingerlataralugu soorlu toqoraaveqarneq taavalu savarniarnermi nammineq tamaat ingerlattarluni. Soorunami Kujataani aamma ilai taamaappoq kisianni amerlasuut ilai Kujataani naaporiaalu savarniaqatigiittarput. Maani nammineq tamaat. Tamaat toqoraanerlu, tuniniaanerlu, taanna allaanerusutigivaa. Taavalu pinngortitaq aamma aasat assigiinngittarnermik, ukioq manna aasarput kinguserujussuarluni suli massakkumut kiattarluta. Taamatut inissisimavugut pinngortitaq aamma allaaneruvoq Kujataaninngaanniit. Tassami una aasaq tunniuttagaq. Ullut makkunani suut ulapputigivisigit? Tassa narsaatit suliassat kingulliit naammassilissapput taava kartoffilinnik piiaaneq, naatitanik piiaaneq, savarnialertinnata isumagisassagaluit tamakku annikitsut ungalulerinerit ingerlatillattaarparput. Aalajangersimasumik suliaqarneq ajorput ullormiit ullormut tassa suliassagut allanngorartuaarnittarput. Aamma uanga savaatilittuinnaanngitsoq allanut aamma ingerlataqariarama taakkua aamma piffissarternertara. Soorlu suut ingerlatariakkit saniatigut? Unnuisarfiuteqarpugut. Taava aamma saunartitsineq nuliami ingerlattarpaa. Saunartaarnikuulluta. Taavalu uanga aamma annertoorujussuarmik entreprenøreqarama firmaqarama Kapisilinni. Taavalu brommimik angallassinerit, illuaraliortunik angallassinerit, aqqusinilerinerit, toqqaviliornerit, tamakkua annertuumik aamma ingerlattaratsigit. Angutimmarik ulapputissat tulliit suuppat? Tassa savarnialissuugut 17-ianni, taava savarniareeratta sapaatip akunneri missaatertarparput savarniarluta. Taava qaammat naalernerani toqoraasat aallartitsissaasut. Kisianni aamma tassa toqoraatilluta savarniaqattaarusaaginnartarpugut tamarmik angerlartuaannarneq ajorami. Toqoraanerup saniatigut savanik katersillattaarlutalu toqoraallutalu ingerlasarpugut. Tassami Angutimmarik savarniartarneq eqqartorpat ikiorteqartarpimmi? Tassa Nuumminngaanniit ikiorteqarnerpaasarpugut. Ukua ukiut pingajussaat ikiuutussat Ungecenter Nuuk. Taakkua qujanartorujussuutarput ikiuukkiartortarami inuusuttut unittooqasut Nuummi. Taakkua imaattoq ikiuukkiartorlutik maaniittarput aamma pissarsiaqarpasillutik utertarput. Taakku amerlanerpaamik ikiuuttarput. Kisianni aamma allat ima ikiortigisartakkakka arlallit taakku maaniittuartartut ukiut tamaasa aamma tamaanngartarput katersinerup nalaani, savarniarnerup nalaani. Alutornarunaq aamma soorlu sungiusimanagu ingammik Nuummi, immaqa Nuummiuulluni Kujataarmiunani savaatiliinnani alutornarunaq aamma tamakkulerilaassalluni savarniaqataalluni. Tassa imaattoq. Alutorsartaqaat. Aamma soorunami nalersaqattaartarput ukua inuuneq atugarinngisaminnik pulaqqaaraangamik. Kisianni tassa pikkorittaqaaq ima naammassilluartarpugut. Meeqqasumik savarniaqataasarpat? Tassa, ja, savarniaqataasarput. Aamma atuarfimminngaanniit nuliara ilinniartitsisumik Kapisilinni. Atuarfimminngaanniit ullulertaramik savarniarnissani atuartut ikiuusinnaanerit. Taakku aamma ikiuuttarput. Atuartut maani Kapisilinni amerlanngillat. Ila nuannernerit. Angutimmarik, attaveqariaravit tassa massakkut oqaloqatigeriarassi. Avatangiisit takulaarsinnaavarput. Massakkut Kapisilinniikkama. Kapisilinni illoqaratta aamma. Neriunami aamma illoqarpoq. Immaqa ersernerlulaarpoq. Imaanillu. Neriunaq akianiippoq. Aaking Neriunaq Kapisillit akiani. Aa. Pujornermik ersippianngilaq. Massakkut eqqissaarunik Kapisilinniitik. Aa. Torrappajuk. Taava tassa Kapisilimmiut ilissilu akimut ikaavinnartariaannaavusi. Tassa angallammi ikaartarpugut. Qanittuaraavoq 2 minutsit. 2 minutsiisaani ikaartarpugut. 5 minutsit. Nuannernera. Ila. Angutimmarik naggasiutigalugu siunissamut qanoq pilersaaruteqarnerunersi paasilaarusunnarpoq. Tusartuartarparput silap kissatsikkiartornera tamanna eqqarsaatigalugu. Savaateqarnerup siunissaa qanoq nalilersinnaaviuk? Tassa uanga tassami Kujataani immaqalu nunarput tamaat isigalugu savaateqarneq imaattoq. Savaatillit ikiliartornerat uggornaqaaq. Kisianni aamma pilersaaruteqartoqarpoq assigiinngitsunik qullersaqarfinninngaanniit periusissanik, tamakkununnga siuarsaanermut tunngasunik. Kisianni uanga imminut eqqaasaguma savaateqarneq qimatsallugu takorluunngilara. Aamma allanik saniatigut sammisaqangaatsiaraluarlunga savaateqarneq taanna nuannarigakku nunatsinnilu aamma neqissaqarniarnermi iluaqutaanerput taanna nuannarigakku tunniusimaffigalugulu ingerlaterusaaginnassavarput. Tassava mamarisaqarluni aamma iluartarami. Tassa kisianni Angutimma eqqaalaareerpat aamma takornarianik aamma sullissisarlusi. Tamanna qanoq ingerlava? Tassa illuaraaratta pingasut, unnuisarfiit pingasut. Taakkua atorneqangaatsiartarput. Ukiaq kaajallallugu atorneqarsinnaasunik illuaraateqaratta. Tassa ukiut apeqqutaarluni qanoq ilinerani aasakkut takornariaanerusarput. Ukiariartornerani immaqa Nuummiut nuniagiat, aavariat illuaqqanik attartortut. Taava ukiukkut aamma annertulaartumik tassa aqisserniat immaqaluunniit, tassa ukiukkut aamma atorneqarsinnaammat aqissernianik aamma atorneqarsinnaasarput. Saniatigut aamma massakkut saunartitsisarnuliap ingerlatilernikooriarmagit saunariat aamma sauna weekenderiartuni aamma ima peqalissoq tassami peqalaalereerpoq. Maali alutornerani taava sauna weekenderiartoq. Ila, qaa. Masna saunariartugut. Angutimmarik takornariaalerisarnersi ineriartorteqqissamaarpisiuk? Tassa ineriartorterusaaginnarparput. Aamma imaateqarat Kapisilinni kioskeqaratta. Farm Store Kapi. Tassiinnaqquullugu aamma takornarialerineq ingerlattarparput. Maani kangerluup iluani angallassinerit, arlaannik siunnersuinerit, tassani kioskeeqatsinni iserlutik takornarissat apersuisarput aamma ilisimasatsinnik ingerlatitseqqittarpugut. Angutimmarik suliarisartagarpassuit tusarlugu nuanneq. Imaallaat aamma Kapisilinni pulaalaarpugut. Ila. Savaateqarfissillu qanoq qanitsiginersoq Kapisilinni aamma takusaqarfigilaarlugu. Angutimmarik Hansen, qujanaq unnuk manna peqatigisinnaagatsigut, taavalu kingulliit savarniarluarisi. Qujanaq, qujanarlu. Qataaq. Isiginnaartutit sisamanngorpat nalunaaqutaq 18.30 soqutiginartunik allanik sammisaqaqqilerutta malinnaasinnaavutit. Eqqaamallugu Facebookimi qupperneqaratta unnuk manna. Malinnaasugut tuusintinngoriarpata, pisiniarfiliartaammik, pooqattamik, unnuk mannamik, naqinnilimmik makitsiumaarpugut. Unnussiorluarisi.